Mi sa ku bo tin derecho di hasié, derecho sí, pero nos tin tantu derechonan ku por ta positivo i por ta negativo. Esaki ta un fase negativo. Nos sa ku e t'ei, mi no ta ninga ku e t'ei, mi sa ku tin hende ku ta di akuerdo ku lokual ku James Finies ta hasi, ta p'esei nos a bisa wak, nos mester yega na un referèndum awor. Nos mester yega na referèndum. E promé pregunta den e referèndum mester ta, bo kier ta keda den Hulanda o bo kier sali afó? Bisa numa pueblo. Tene kuenta, un desishon asina ei tin konsekuensia. E no ta un wega. Pero en bèrdat e mester wòrdu hasí pasobra nos mester haña trankilidat i e pueblo tin derecho di ekspresá su mes. Ta p'esei nos mes a proponé e referèndum aki. Anto e ora ta bin e segundo pregunta. Si bo ke keda den Hulanda, bo tin ku kontestá un segundo pregunta, den mesun referèndum, no, no no dos referèndum tras di otro, den mesun referèndum, mi ke lokual ku nos tin awor aki, òf mi ke un sistema kaminda nos tin un outonomia real, ku nos di PAU ta yama federal. Anto si bo ke sali for di Hulanda, bo tin ku hasi tambe un segundo eskoho, ku ta sea bo ke bira un land òf algu similar ku Kòrsou i Aruba, dus un land min òf un koninkrijkseiland òf kon ku bo ke yam'el, pero pafó Hulanda, den Reino, pero pafó Hulanda, òf bo ke sali for di Reino mes. Awor, esun último nos tur sa ku e no tin hopi sosten den pueblo. Pero tin sosten den pueblo sí, Partido Demokrat kere, e grupo di Nochi Willem kere, Nos Ke Boneiru Bek kere, i kisas algun gruponan otronan. De tin tin sosten p'e. Anto e ta hustu, e ta hustu pa tur hende pa nos skohe. Nos komo partido a disidí kaba pa nos e no ta nos no ta bai kontra un referèndum mas pa determiná esaki. Pasobra e pueblo mester skohe. Bo por bo por lanta un stof, bo por sigui papia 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 papia, wèl okey, e papiamentu ei mester yega na dado momento na un desishon di pueblo. Nos komo partido PHU ta bai bisa, keda den Hulanda, keda firme ku Hulanda mester tene kuenta, respetá nos etcetera, esei sigur si, pero na un forma direkto i fuerte pero ku ku rèspèt i eksigí rèspèt bèk. Anto eksigí igualdat di derechonan sosial ekonómiko, manera AOV, kinderbijslag etcetera, i na di otro un banda tambe pa nos haña un outonomia real kaminda nos por hasi manera ántes 80% di e tareanan gubernamental aki na Boneiru mes. Anto pa pa nos pa nos haña, si nos ta haña esei, nos mester di ámtenar pa por hasi el, ámtenarnan mester wòrdu pagá, wèl dor ku bo ta keda den Hulanda, e mesun ámtenar ku ta traha na RCN awor aki ta drenta den servisio di Boneiru, servisionan ta sigui normal, pero awor aki nan ta ámtenar di Boneiru i lógikamente Hulanda ta pagando nan awor aki, nos ta keda den Hulanda, Hulanda tin ku sigui paga nan tambe. Dus e ora ei bo por haña e mihó di tur dos banda. Bo por haña bo outonomia, bo mester haña bo igualdat pasobra esei ta un derecho, esei no ta un petishon ku por fabor duna mi, esei ta un derecho. Bo ta haña esei, bo ta haña bo outonomia, anto bo ta mantené bo ekonomia sikiera riba un nivel akseptabel òf kisas den futuro nos por his'é na un nivel hopi mas haltu.